Shalom, salam sejahtera di hita salhubna, damang dainang, tangyang nami tuhamma natatong mangramoti, salhubna panglomuna di dia pihamuna maringanan, jala di pasu-pasu Tuhan, na akaw lamuna siganupari. Baga sa tikyon, naing tanginot tahata ni debata, ala jumulong marsada ni roa hita, martangyak kita. Dame ni debata na sumurong siya na sa roha, ima na mga ramoti ati-ati do pikira muna di bagasan Kristo Jesus tuhatay. Amen. Hata ni debata na sa artuhita dia pala partikinon dene mesen buku panurin ng Daniel biddu 12 mamuka mesan esada sa tua Esia. Daniel biddu 12 esada sa tua Esia o mata ni Tuhan tapay itu ma di bagasan ruhat tabi. Dungi ditiki ujui hehe mamikael iduk na balgay na hehe umokop akka anak ni bangsom jadi masa matiki hagugutan na sodung dumatangi ola ni dung adong bangso saro ditiki panipuli alaya pala ditiki na sasadaima malua bangsom dut akka na jupang tarsurat di bagasan pustaha hanguluan. Jala torop sin hal na mudum di bagasan orbu di tanoi tarsunggul sugut. Nadeba tuhanguluan saling liling na deba taurahon maragam-ragam gabi bias-bias saling liling na. Jala hala akka na patas maroha marsinondang sugut songon sodang ni langit. Jala nasida akka na manugu-nugu torop hala tu hati goran marsinodang sugot songon bitang rodi saling-liling na. Yaho ale Daniel tabuniho maaka hatay jala sa hapi pustahay may majupa tiki panipuli jadi torop halak manulikit hatay gabitabba situtu parbinotan na. Dungi marnida maau Daniel gabi idama jongjong di si dua halak na asing nasada di baribaon ni batang aiki nasada nari di bariba na dungi roma hata ni nasada madok tu bawai na marpakken hori na jongjong di atas aik di batang aiki sa dililing on sa jupang ujung niyaka halonganganon dungi hubigima suara ni bawa na marpakken hori na jongjong di atas aik di batang aiki lasi patoltong matangan na siyamun do habirang do pak banua gijang asa mangmang ibana tu ibana na mangulu sa liling na iko julo salpu sada tiki dua tiki doho sato nga tiki nang binuhulhian jaladung pesohot perserahan ni pasi-pasi sen bangso na badai ipi asa marujung salunay jadi hubegedo nian hatai aladang dapot rohakku gemeniku mah ali tuakku ahado apala ujung ni salunay alin ni ibana ma lamaho ali Daniel ay ko buni jala tarsahap akka hatay saharo ditiki padipuli ido pajahon na damang dainang nenolonga di bagasan Kristus Jesus. Taing do hurasa film na masa terkenal di tahun 2012 na berjudul tahun 2012. Dua halak na maraliali na gabi sutradara di filmi na Margoal Roland Emmerich dohot Harald Kloser. Di patupan na sida film na maseuli na manggumbarhon songo dia susuda ni Portibio. Di bagasan filmi di gobar hodo naik ko terjadi badai matahari. Akibat di badai masama lalo nama sebulun jala tsunami. Jala memang menurut kalender halak maya ujung di kalender ini sudah tersurat tanggal 21 Desember 2022
Didok nasida diprediksi nasida dung sai terjadi ma akka nasohya masa. Ale di bagasan pilimi dicerita dotong dung diboto Presiden Amerika Serikat dan yang masa di Portibion di patupai ba nama sada parao do akka inganan nabu menampung 100.000 halak orang lebih. Jala orang-orang tertentu do nabu di palua nabu bongot ima tu parao na pinatupai. Damang denang nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Di bagasan trupu jamita na satu hita dia pala partikyanon. Sango dia dibata patupahon sada wahyu manang sada pangukapon tu naposona na margor si Daniel. Di hati hai bangso Israel, bangso ni dibata di bagasan si taon do buasa ala nasida dangolo uduk tu debata. Di palos debata ma bangso nabulon ima bangso Babil mananon nasida di panggonggomi ni Nebukadnesar di hati hai. Salhut na tertabal baik jelma na pistar, jelma na oto, jelma na mamora sudinang gabe tahanan kerajaan Babil. Alai anggo si Daniel nang peibana gabe hatuban gabe budak di halak Babil. Alai anggo ibana totong no maka porse debata di bagasan parenglon. Nang pehasit parnihapan na dilalai ibana. Alai anggo ibana do dongan na natuluh halak. Ima si Sadrak, si Mesak, do si Abednego. Totong do nasida marhaposan tu Jehovah. Jala ala diboto debatado songo dia hatugun ya porsya di si Daniel. Pola debata mabakulingi imana marhiti-hiti akka pangukapon. Diturpu jamita dihita di apala partikenon. Anggota jaha mulai senai bidu 10 sada. Takas do ragam pangukapon na pinatupan ni debata. Alai terlumo bima di bidu 12. Di patupa debata sada pangukapon songo dia do ujung di Portibion. Ahadonan yang masa. Jela ahadonan yang pamasaun ni debata. Apa yang terjadi ketika akhir zaman? Di bagasan turpu jamita na satu hita di apala partikenon. Takas di paboto debata naneng masa tu bangso Israel. Dido ibana dungi ditiki uju hehe ma Mikael eduk na balga. Sada suruh-suruhan ni debata na totong disuruh debata madungani bangsona. Songon na sinuru ni debata ditiki na majupangi sada perempuan na margor si Maria di Jerusalem. Dungjong-jong ibana gabe ibana mapanggonggomen dia ke jelma partiko. Jala mula nungaro ujung di Portibion akhir zaman. Allah menggambarkan firman ini menggambarkan saluhna torop halak namodum di bagasan orbo. Semua orang yang sudah mati akan dibangkitkan tanpa terkecuali. Entah dia orang baik selama dia hidup atau dia orang jahat selama dia hidup. Tetapi pada masa penghakiman, selalu na jelma nang mati di pangulu debata. Nanek uhumon ni debata, hobar tu akka pangalahona. Anggo akka jelma partigor, didok do di bagasan terpukon, gabe marsinondang manasida, songon sondang nasien debata. Nadeba tu hangoluan sering leleng na. Nadeba tuaw raon na maragam-ragam na maribias-bias saling liling na. Adong dua gubar na parjolo sahali ketika terjadi penghakiman akhir zaman, maka setiap orang yang percaya kepada Tuhan mereka dibangkitkan untuk memperoleh kehidupan yang kekal. Tetapi orang yang mati oleh karena kejahatan dan keberdosaannya,
dia dibangkitkan kembali, tetapi untuk mendapatkan hukuman yang kekal. Di bagasan ayat patuluhon, jala hal akan napatas maroha marsinondang dusugut, songon sodang di langit. Jala nasida akan namanogunogu terap hal tuhati goran, marsinondang sugut songon bintang roh di sayang liling. Amangin ang hurian yang longa di bagasan Yesus Kristus. Nagabe perlu sukunota gomos tu bagasan roha doa perserta. Ise do nekon pabakito ni debata nama jalo sodang na siya debata. Audoi mana kamona. Mana kita dipabakit debata di parhuman na parpudi na nang madapot hanggulan sering liling na do man hamatian sering liling. Takas maon tarajumi di bagasan paranglota. Dung di pabotoh debata taringo tu ujung di portibion aker zaman disukun si Daniel ma dohot ima bawa na jongjong dua halap rapa do bawa na patorakon na mapake abit na mamake abit na marsodang manang anggo di bagasan ayat piti doko dungi hubegi masuara ni bawa na marpakyan hori na marpakyan hori. Amang inang aha na sudukku di si Daniel adi gado masay ado na isukku ni ma na asing musenang na jongjong di batang ni Aiki adi gado masay ale aha do alus di namar pakken hore molwaka pa de bisu pada narobi madokon aha do alus ni di bata taring usuk tusuk-usuk di pabo de bata do sadihari alus na down buasa kau menagabi suku-suku. Buasa dang di pabua di bata. Sadihari do ujung di portibio. Anggota jaha di bagasan buku di si Markus. Songo dia. Yesus Kristus pabotohon. Soal harorona na padualio to akasisyana. Di dokot Tuhan Yesus do di bagasan buah-buah nai. Ikum masa makan na masa. Jongjong akka panurang pargak. Terjadi perporangon. Terjadi hatur aparo. Nomor 8 sesungguh dia. Yesus Kristus be dang di pabotohon ibana sa di hari tikina. Na di bagasan tulpuko pe songoni. Buasa. Narumikot dang soal tikina. Alin narumikot ibana pastiro. Saulat nai. Narumikot dang soal sa di hari tikina. Alai na pasti ibanar. Jadi menjadi bagian kita yang harus kita kerjakan itu bukan menanti tanpa ada pekerjaan. Tetapi yang kita kerjakan adalah mengerjakan keselamatan dalam menyambut dia. Nagabe suku-sukun. Mono nungaro ibana. Napa dua hal itu portibion. Nungarade hamu na majakon. Nasa julman ng porsia tu ado panidebata. Narumikot di bagasan parangalon na ibana mangulaw akka ulawon na di bagasan hati goran. Ibana mangulaw akka haluan na hobar tulo monirohan di bata. Dia mengerjakan keselamatannya. Itu yang terpenting. Maka pada saat ini yang harus kita tanya begitu dalam kehidupan kita. Tuhan, apakah aku sudah siap menerima kedatanganmu atau belum? Mulurang rade do pihamuna manginang. Para di hamuna ma dirimuna. Asa partoha pamuna darajan di mata. Kuria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Ahado na nang botot tasen hata ni di bataon. Na parjolo sahali marhite-hite hata ni di bataon nang patagun haporsyata. Monoro Tuhan Yesus Kristus nagabi panodang mahita nagabi majalo hanguluan na saling-liling na mahita. Amar lapata sungod dia. Selama masih ada kesempatan, maka sekarang kita persiapkan diri kita memakai kesempatan ini, mengerjakan keselamatan sebagaimana yang Tuhan inginkan. Maka ketika Tuhan datang nanti yang kedua kalinya, membawakan penghukuman, maka yang menjadi bagian kita adalah kehidupan yang kekal. Amang inang, huli na naronga di bagasan Yesus Kristus. On tikina. Hita para diri majakon haroroni Tuhan na paduhalion marhiti-hiti akka ulaon nadingka na mangyut damang dainang siyan hata ni dibataon nang dipaingot kita
Mulu di bagas at patujulu nagkani nami dokon. Songo dipilimi orang-orang tertentu, orang-orang yang anak-anak pimpinan, anak-anak presiden, anak-anak pejabat, orang-orang berduit, itu yang masuk ke dalam kapal yang dipersiapkan oleh Presiden Amerika. Alanggo hita daw. Entah siapapun itu. Entah engkau miskin, entah engkau kaya, entah engkau pejabat, entah engkau tidak pejabat, tetapi ketika Tuhan datang, engkau hidup benar di dalam kehidupanmu. Selama engkau hidup, maka engkau akan menerima mahkota kehidupan. Ido na idokon hata ni debata. Jala hala akan patas maroha marsinodang. Jolma na patas maroha berarti jolma na martuhan. Alini damang dainan na nolonga di bagasan Yesus Kristus. Marhite-hite jamita di paingot tita. Ganup keluarga, ganup di mahaporsya, ganup palak. Asa gabi jolma na patas maroha hita di bagasan parang lota. Molosongon na dokot Tuhan Yesus Kristus tada-tada ni harorona na padualihon nung alam jonok aledang idope nung alam jonok do haroron ni Tuhan na paduali itu portibion taparade dirita kita layakkan hidup kita menjadi orang yang pantas menerima mahkota kehidupan supaya kita menerima kemuliaan daripada Tuhan. Maka Tuhan menginginkan daripada kehidupan kita. Mulai Tuhan Yesus Kristus jaga mahamuna asunang dililuhon. Berarti ulau kamu nama akahatigoran na pinasa niya kapanurirang na pinasa niya kaparjamita terlumo bina pinasa Yesus Kristus mangulu mahamuna di bagasan haluaon nang dilihat Yesus Kristus bagasan ngulumuna. Asa boha asa mono nungaro Tuhan ina paduhalion gabi partohap pamuna dia rajaon nasrasuda. Hurian yang longa di bagasan Yesus Kristus marhite-hite jami taon di paingot tita Tuhani pasti rodo alana Tuhani pasti ro jeloko Tuhan Yesus Kristus songo panak ko dito ngapor ngido ibanaro mabuat do hati goran nasa jolma na mangulu di bagasan hati goran partohap darajan di debata alay nasa jolma na dausin hati goran di debata ni debata do nasa tibana. Akhir zaman dekat, persiapkan dirimu mulai daripada detik ini, saat ini, sambut kedatangannya dengan iman yang benar dan pekerjaan yang benar. Amin martanya kita. Moliate Tuhan upasa roha nami tuho, didenggan di basam nang dilihamu tu bagasan ngolu nami, nungatarulihan marhite-hite hatam ali Tuhan, ajari mahami, asa totong magkangulun hatamon, asa gabi partohap pami, diara jamu na sorasuda moloroho na paduhali moliate Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami todo pamu. Amin. Shalom. Tuhan memberkati.